kuthiwa babefumene umsebenzi bobathathu. So ke ngoku lisuku labo lokuqala baye emsebenzini. So baphethe izikhaftini zabo. Kuthiwa oqala wayephethe amagxolo e-orange. Owesibini ephethe ubanana. Owesithathu ephethe inhlaba. Kuthiwa bathe xa befika egeyithini bezawungena, kodwa ningeke nikwazi ukungena lezi zikhaftini zenu apha phakathi. Okungcono umuntu makatye isikhaftini sakhe ngoku. Yani izikhaftini zenu nandule ke ngokungena emva koko. Kuthiwa waqala oqala we-orange. Watya isikhaftini sakhe apha, watya amagxolo e-orange. Watya wagqiba. Kuthiwa next wangena owesibini wobhanana. Xa kengena lo wesibini, wakhala ngolu kabhanana. Zehla inyembezi. Kwabuza uba ukhalelani? Mighty God. Wathi ke yena ke hayi into endililisayo ndicinga lo number 3. Mighty God. Ukuthi kuzawaziwana. Ewe ndiyayitya le ndiyityayo mna kodwa kuzawaziwana kulo wesithathu. Haleluya. Ndifuna ukuthi namhlanje siyezwini kuzawaziwana. Mighty God. Haleluya. Siyekuthetheni ukaJehova kuzawaziwana. Mighty God. Eyakamene linamandla lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ngicela sizukiseni ke uThixo. Sihambe simthandazweni. Sisayezwini isandincede iworship team. Isahlabelela indumiso siye kuThixo. Siye emadolweni egameni lika Yesu Nazaretha ongcwele.